tei tini belai tongthok mani sal eba belai muitoman mani sal tini hai salo wai hangkar ni tei sarang sago kork sa atuk kuri asai mani atuk kuri tabu tini logat kuri cha kai to ni thani kathai bai kathang ni phan kai to ni yausi abang kai to nutlang thangka bo takha bo snam kha bo nutlang tika hai bo bo Debra has devo koroksa kawan jebikan nokotro star bo koroksa composer singer lyricist actor koroksa good teacher koroksa belai bufa kaham besala kaham takuk kaham besai kaham boni bumungkha the legendary Bimal Deborma sing boni tini mang boni je jaga khoja khopmani aja sing khaija Obos hamung kaitani tewang kursanam jo sini TF ni women cell sini president jo tongo sini general secretary vice president jotno belai ka hamai borong ni UK sak tharmani bai ini seng ani khatuk sa dabi mol legendary oni kalau asai mani ba seng kek ragai bombogoi mono muito khaina kan bang haino hai belai ka hambai sini TF ni president Orang sunan koloi nobo, tei cini hai nohai women cell ni, the president, general secretary, vice president, itu joto adong kainai, ani baisong. District ni TF ni butongo, belai ka hambai hai nomang no, tei cini media nobo hambai, ani menai no, kabar es kaini kaini do bagi. Ang joto no kainai om hai sal no, jeng every year muito klai narang nani bagai. Not only jeng resamnai masanai siminu kungni simia bokorosat di prahastini rangsak atukui ang edisi hapang no koinai every year bone asai masal tei bone timani salno palainani bagai di prahastini joto resamnai masanai no koinai palainani bagai mito narani asuk sai on behalf GF niti ani family ani team niti family niti Sengoro paisok bajak, yang no, ada yang no, ini yang sabi, membuat. Happy birthday to you, happy birthday dear David, happy birthday.
Lapalaje, Taisha Bor Bini Mungno, Taisha Kuzu Beramati Sanabaga, Taisha Mutu Kanya Bagatino Pandaklajaka, Naitono Joto Lukurono Borok Tamo, Boba Haiko Kokosar, Boba Haiko Bortino Sopanaka, Boba Hakesini or Katang Mampali, Tabu Bobo Bini or Sangsaraton or Sini Tipras Harabaga, Tipras Hat the work, Hat the Ganaga Bini, the Samum Samum, Yapar Kalamani Shikia, over Bagaja, Naito Soyawi, Boba Hairo, Mantaka, Boba Hairo, Katini, Sal, Muturok Malanani. Hambai pila takuk no tini 12/10/2022 tini ti salo no 12/10/1970 chini takuk asaimani sal angkai chini takuk bimol bo chini maya momota no yakari thangka no rokjoto no siwo phiaba bo chini hasteo chini borok ni bagoi chini dofani bagai chini hani bagai chini bagai kabangma resabui chini dofano sengsarei kabangma muito narak jangnai amti hai resamung resabui jengno yapari talangkha aboni bagai tini jeng chini TEF Tripura Employees Federation ni ngai puilano chini takuk President ni Central President Sunil Koloi bini Saitong Mabai TTF ni joto takuk song ni Saitong Mabai sing tini oro bini asai masal no bini mangkhor ni gana palaina ni phailejak balai kheno chini bo bukha khamjak phano jeng bini asai mas salno o jaga muito nargei haste ni joto chini dofani bororok chini takungni asai mani salno muito narangna ni ngthung amoni bagai jengbo chini TF ni nginai jeng tini sini Buribadek ni te sini Khoi district ni sini takuk songtongo TF ni borok no tui jeng tini o jagao kaisa bina asai mani kekra laina ni hnai jeng phailejak te rai paikha te sini takuk ni ma pha tongkho borok no bo jeng nai tui jeng tini oro haikai kaisa sikonsa bina asai masal palai leikha Ngai ang amono sini hayung ni joto sini takuk ti songno te sini borom ganang sini edisi hapang ni man te sini hasteo kaisa athukri tamnai ne balai sini dofani bagai resabui sini bumung no sukri kalangsak amoni bagai bini asai masal te bini thima salo joto dofani bororok te sini haste ni joto borom ganang rong nobo ang sana musunggo jeng abo muito narangmani kaisa sal jeng saklainani nang ngjago angkai ani je musung tui hingga kaito abo saklaina no nango aboni bagai ang koinai joto amchaini bororong no taklai khaya phano buskangni sal rogo buskangni bosor rogo joto no khatung khajakai bini asai masal te thima salno jeng palai muito narangnani balai khaino nango amoni bagai balai khaino tini bini ma babu te chini bokok flora te bini besa chala kunai tongo borong nobo balai khaino tamhnai hamjang maya pharnani amoni bagai no jeng borok o salno palai bongni bokhawo je bongni kostorok tongmarong no jeng kisisada chini TF ni nginai jeng borong no hamjak man rmani bisingtei yasak man no hnai ne jeng tini o jaga phailejak aboni bagai joto chini TF ni chini Central Committee ni President TF ni joto chini adungsong bisas kai chini district ni chini takuksong ro phaijak te chini TF Women Cell ni bukuksong te o amchai ni joto okra sakra srai joto no o chini je kaisa asai mani sal palai ma jaga manjak phaima bagai o amchai ni te hasal ni je phaiman jangnai te bisas kai chini takuk jonto bo phungni simino phaiyo jaga o wati sijagai je chini o je sikoncha panda khlaina nei mani a jaga o subasurama bagai chini takuk jonto no bo balai kai paiphlaya hambai te chini okra sakra amchai ni joto no paiphlaya hambai Hika bini asai mani salno palai ini bahai joto buskang agu khani roku
जे तिनी आगुक फायनाय बरनो बिलाइखे हामबाय याफारो पाइफिलाय हामबाय याफारो तैसा रांचाक गामियाव रांचाक बुदु लासाय माने बनो मुइतु खलायसे संगर कुथुमलाय माबा गा कुथुमलायनो जाराव सिनि जे फायनाय आदम सं जोंनो जरानो दैखा बरनो पाइफिलाय हामबाय ngake obahai mungganang obahai sini tiprasani bisingo obahai sin bersam bersama tabu bini ketang tong bini laibuma resamurok obahai juri edisi government bai kisa sing naikol jaga bini o thairok bas ramja khakai ninubu khak pero obahai rok अब खै त hasta habarok nibu khak अब खै त बिलाइखे गाहाम से क कारण आं बिनि नुखुंनि बरक ओंगै अककनो साइमाइया आं सानि माइया हाइबानो बुइजे सालायमानि ककनो आं किच्छा खुरसानाय जे एडिसि हापाकनो जतन कइबायो जे बिनि मुंगै काइसा टाउन हल एडिसि हाय खुमुलुंगु हाय रगो फानो टाउन हल फानंथन बिनि मुंगै अर तो क्लाइ रिखाय म तो चिकन सासे बिन थाइना साम नांगे तो बिन टाउन हल खाइजा खाय जतन साइमा बायनाय kaisa pudi rok Mana cara yang perangga. sabak parang to kana Problem class 7 sini. class 7 sini Class 7 sini, bawa bisi gonta kena bara poria. nung bin baba na bala na Ang bin bawa. bono age sarai pro pori tongpro rogo obahai ke resamung jaga rogo telang ro pun daga pok perang Perangga. Sab kisah buma perangga. Buman mungkap bida loki. bin ama agin simna bono resabu ro obahai ro tu dule rogo rogo perang bono na Tijulja. Nogo. nogo nogo Nogo. Nogo tonga harmon tonga, durup tonga, tobol tonga, dan mel tonga tonga. Angkai gonta kisah bara poria. porang pore hingkai resamung haparo bono Ada sab kan angkai agar thaka angkai buman yang hota. Bawa nung tutuka. acha acha Thuna musun tonga. Ga angkai la satu yopia. acha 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 Ada bu pable. Kahang por deh misal. pori mani logi logi bo bono resamung rogo bin ama perang kai bin ama kai age rogo bahai ke resabu hajak da Wagi master. resamung haparo boba আগে বোমা মাস্টার বা অনেক জায়গায় না চিনি মতির পর সার্টিফিকেশন নব রেসাব খা বোমা রেসাব মানে ফলে দেখা একটা সিটি ক্লান থাকা বিসলান তাইয়া কাজে যখন নাকি রেসাব খাবলে প্রথম থাঙ্গা রেডিও সেন্টার এরপর থাঙ্গা টিভি কাছাকা রেডিও সেন্টার বা কাছাকা বটে তথাপি আ জায়গাও বহুত মুমুং খাইকা মুমুং খাই মানে ইয়াগুলো তামুখা বই কথকম না খাইকা ওমफ्राय বয়া আছে মানে জীবন বনাং তকতি সাবা মা খুয়া খুব বহুত 8 টাকা কষ্টতা গাই তাবুখাই আনা ক্রাং থাঙ্গা তাবা মিনি সংসার আবজা দেবা কাজে সেই সংসার আঙাসে খাই বহন খাইমালিয়াবা আং বয়সং থাঙ্গা এবা আন ময়াকুং দারাজাক ম কাজে দক্ষিণ আকার করে বাবা শয়তান কিনে ধ্বংস করে মিথ্যানা মাই করে হ্যাঁ তাকবা বিমল বুফা তাকবা হামুয়া ফনা ইয়াক অসল ফনা কাম খামিয়া ফনা নখুন মাই হামুয়া সাথে ke nini serai to pori tete nyo bahai bo class ni chimi pori fruit pori to tete bo tv rogo radio center rogo bahai class 7 chimi ada samang hapora habui bang ma gan rok sabui যে গান ফ্রংমানে খাই সব কিছু বোমা bina mana বিনা আমা হারমোন তামা বন তাল খাই নাই দুরুপ তবল তামা বন সব কিছু খাই নাই ke take chakop nini serai obahai ke tinin datina langma soi osung jana yakar kalang mani bini khaibe bara ta bini tamo khaite rok tong bar baki rok khangni rok tong আ বাদ বাকি খাই নাই হিমাই গা বাবার ন খাই টং হবা ন সে খাই নাই ন সে কবাগে খাই টং লে গাই কিন্তু আবার না ঠক গাই তথাপি আং থাই ন সাও ন মাইকাই সব আং সাকা আবার খাই বা 2022 নং ফাই আর উপস্থিত তুম ভাইকা না আং বাইলে উংখা আং ন পরিচয় উংখা গাই কাজে আং স্বর্গ লাভ খাইমানো পরে তেসা খাই আনে অনুরোধটা ke
beskang rogo tebo bini bahai ke mangtong rok tak dui bini siriti rok tebo kabang ma jaga rok tebo kabang ma tino tebra haste bo piljangan ni bagai kemno thari rok on haste hapa rok 아수사 안 사소매 봐. 가자 따보 비니 감도 콩내 마하 동고 따보 아tor 예. 뭐 딜리 당가를 잡하니까 뭐버를 잡하 인가 oh ai to no bo phern kalang mani tabuk bo sarai ko to bo hai da 나도 또라 폴동 뭐뭐 거 아무것도 나오나 봐요 동고 한가이 안 농나 프로티오노 바보 안 되는 분이 살타나 보세요 belikane khushi ka bahai bini আগে আপনাকে সন্তুষ্ট নৌকা একদিকে সন্তুষ্ট একদিকে অসন্তুষ্ট tebo kabang ma haste niti rok haste hapang ti rok bini sinimu ta bini mangthong rok tak jaga ga ni bo ka tebo beskang no go bahai em to cả ham nó ai pa nó sakai to dukhuno nang phai mini je khaina ni bini bu khaw asa dong mani ang ham to man dong ta bo to khai malang ni ya bo yang te get khayo gari pa yoi gari bai bori bra kai san ko phaina ni atu bini bu khaw kok saman tong go ang hem bu khaw mu to man ba ngo o ba bu no mo ba bu khai malang ya ang bu ma phano ang bono banai bu ma ya ai pa nang boy malai man onek baru kha ai pa nang ogo chu ya mono khuri chu mani ba sa bujika ngai naro to mahai kam no khai bayo chungga khusi nongo ke ekdigi bini mosu stab gira mano tu boy bok thang tong phuro ma ke tu inu khungo ma ke mai jodi ekdin chari mang khai chini buma bu phani to to santos tong khamu chung babu abo hai wan chugo ke ta mai ka moto bari bari iko miawo hogoji bin simalang to bolong thango ngai tahu tu bisan bising thangka musuk kan koma mani bo asuk jata no musuk manson mari bin kam no mohai khayo bini mangkhong no bong nong ni kistani pret khai mung khayoi simalong abo hai mandop khayoi ri mangkhai tobo nai thok tobo sung hamja gota buibo nugoi sabo ke bimorni simalong oro o muti khaisi ka bola abo hai ke khai ka hangkai teba hamja ga no ta sung abo hai sung khusi ngo asung no tobe bo to sung te nuglia ai pun je bawan sungmani bajuno khai kalang malang dia aban bu khaw tong ang bo bonai bin kha boy malai phe mani boy besira ana hamja goi tongoi bisi ma tong lang dia hai katar la tang te bina maya lasimam phayo kirimam phayo tongte cha te bang bai hamja goi bang bai boy mani bisi kaham ka ma tong lang dia khub ka no hamja go temla ma na bano khub ka hamja go 키비야 bano khub hamja go ang tabuk bo bin gan khana kai ang te tong mia tam ja niung ang sai chime ta bo bin ko gang sai chime gan bu kha ku bok si phayo abo tam ja ning kha sai mia te ku buni borong ni khang abo hayeng ya ta ang bin photo nugoi tong ang bin photo ka kiro ang san ro bin photo kiria bani kiria no khai ton kana hai ang bu kha e apti ke wan su ta ban buni ma bu saw ma nok photo nok phana nok kiria kulim baba nong na hamja go a serokom na ang je bok sai kalang mani ang apti no wan su goi tong asuk jala no tewa sa aba ke ndro a kam no khaye ma ke nai thokaye mo ha ke teise program jodi khai mangkai in dunya ni boro to ba hamja ga no chung abono ang nayo ta